Con las pines está. Vamos, con el cangrejito también te entra. Soy cangrejero. Las pines amarillas. ¿No lo ves? ¿No lo ves? Le va a poner terminal. Nada, pues esto de esto. Yo para el cangrejo no, pero No, para el cangrejo no. yo tengo aquí terminales de dos tipos. Yo compré ayer 4 de carbono. Fibra de carbono. Y ya, enganchado por el mismo lado que se ha enganchado el otro antes. Por algo que va a caer. No, si yo voy a empezar a recoger ahora. A ver que meterle las pines. ¿Qué te iba a decir? Vete las pines. Tómalo para acá. Vamos a pescar, ¿no? Ahí tiene el peso. Puta. Tú lo dices, yo ya estás poniendo las pines. Aquí que va a tirar agua a hielo. Yo creo que no llega. 900 gramos por ahí, 800 gramos. Está gordito, ese sí está gordito. A ver, 845. Ya, he dicho entre la mitad, entre lo que he dicho yo. Está bien, este se pesa. Está, Llega al kilo. está ahora con un paseante. Dejarlo aquí en el árbol. Un tronco. Esto lo voy a grabar, esto sale en el vídeo. Pues pesa poco el tronco la virgen. Vaya el cangrejo, reventó. Voy para allá, voy para allá. ¿Te lo dice o no? Ahora, ¿cómo te lo clavas con el screw bien bajo ni nada, Los cojones. ¿Has visto cómo te lo clavas en el sitio? Le pega el tironcito Qué guapo. guapito, tío. Espérate, que no se lo clava. Mira cómo te lo clavas. Ya, ahí se iba a escapar. Yo me ha quitado Mira, David, el brablado ahí. El hijo de puta. ponlo así, que le vamos a hacer una visual. Por Juan López, ¿no? Que da igual, si es para la cámara, más que nada. Abre la boca ahí, que se le vean los dientes. Buena camilla. ¿Con qué la cogí? Con el screw,
Y yo aquí Fidel Cruz, puesto. Estaba detrás de los bla bla. Se me ha quitado un bla bla. No, ahora se mete, no te preocupes. Cuidado. Es lo que pasa que son muy puede delicados. Ya, ya. Lo que pasa es que le tengo quitado lo de para poder meterla debajo agua, por eso no. ¿Es muy delicado, dices? Muy delicado, no ve cómo se queda así. Ahora para recuperarse, ahora se está empezando a recuperar. Muy delicado. Eso es lo más delicado. Tiempo de... Y yo, vete aquí. Tú, los 10 metros, claro. Mira el penco ese, y yo. ¿Dónde está el güey? Ese es buenecito. Ya lo que es arte. Yo, tú defiendes el equipo. Hoy somos amigos todos. El enemigo es el domingo. Y yo lo que quiero es sacar buenas tomas. Hombre. Se ha visto así alargado. Será cabrón y ahora lo espero y se coge por arriba. Vamos, que estaba yo allí lanzando y no lo he sacado. Y llega ahí y lo saca él. Y es que es así. Si es que da asco pescar con él. No tengo la cámara para meterlo bien, tío.